gdzieś niedaleko stąd. Miejsce, gdzie rozkwita każdy kwiat. Mały tajemniczy raj, czekający na odkrycie świat. I pszczółka Maja jest tu, by przynosić uśmiech nam dzień po dniu. Tak pszczółka Maja jest tu, tak frunie przez wiatr, że dotyka aż chmur. Ach, pszczółka Maja jest tu i przyjaciół wokół ma chyba stu. Tak pszczółka Maja jest tu i opowie bajkę jak z pięknego snu. Pozory mylą. Szybko, Guciu, bo się spóźnimy. Ciągle to samo. Wiecznie mnie popędzasz. Dopiero wstałem, a już jestem zmęczony. Jeszcze się nie zaczęło. Zobaczysz, to będzie cudowne. Usiądźmy tutaj, będziemy mieć dobry widok. Będzie niebieski w czerwone i żółte kropki. Nie, żółty w czarne i białe kropki. Suszy skrzydełka w słońcu. I pomyśleć, że przed przepoczwarzeniem był włochatą gąsienicą. Ojejku, spójrz, jaki jest piękny. O, to gąsienica! Cześć, jestem Maja, a to mój przyjaciel Gucio. Dzień dobry. Co za apetyt! Macie ochotę spróbować szoku? Szoku? Uwielbiam ten szok. Mógłbym go pić dniami i nocami. A, rozumiem. Mówisz o soku. Ty też zmienisz się w pięknego motyla? Jak on? Bo ja wiem. Jeszcze nigdy tego nie przeżyłem. O, jaka wielka porcja soku. Założę się, że będziesz niezwykłym motylem. Wielkim i zielonym. Możliwe, ale najpierw muszę wypić dużo pysznego soku. Wsiadajcie, zabiorę was na przejażdżkę. O, świetnie. Lecisz, Guciu? No, O, jak fajnie! Jest bardzo miękki. Jak ci na imię? Jestem Momo. Momo? Maja i Momo. Jeha! Majomo! Cześć, Max. Max, to jest Momo. Momo mięciutki. Witaj, Momo mięciutki. Obal mnie nie zgniotłeś. Chcesz się z nami pościgać? Śmiało. Ale jestem dużo mniejszy niż ty. I bardzo dobrze. Jesteś lżejszy i szybszy. Będę w twojej drużynie. Słuchajcie, kto pierwszy przytknie swój płatek do tego pnia, wygra... Trochę soku z drzewa. A, świetny pomysł. A hej, Majemo! Iha! O, Maja! Juhu! Bogi mi się kręci! Hurra! Gucio Max wygrali! Mama?
Co się dzieje? Juhu! Guciowak wygrali! Jesteśmy przy drzewie pierwsi, chociaż nie mam nóg. Gdzie oni są? Gdzie jest Momo? Zakopuję się, żeby zmienić się w motyla. Obiecuję, że będę tu, kiedy wyjdziesz, Momo, i przyniosę ci twój ulubiony sok. Tak, i znowu się pościgamy. Na razie! Guciu, Momo się przepotwarzył. Szybko lećmy do niego. Ahej, Maja! Maja? Potrzebujesz czegoś? Och, przepraszam, Beatrycze. Wzięłam cię za kogoś innego. Doprawdy? Myślałam, że jestem wyjątkowa. Niezwykła. Zmiana w motyla zajmuje dużo czasu. Jest w niebezpieczeństwie. Co? Do spiżarni wdarł się intruz i wyjada nasze zapasy miodu. O nie! Co teraz będzie? Maju! Maju! Jest ogromny. Nie wiemy już, co robić. Zakradł się nocą. Od kilku godzin próbujemy się go pozbyć. Maju! Nawet w stu nie przesunęlibyśmy go o długość czułków. Muszę tam wracać. Dobrał się do zapasów królowej. O nie! Maju! Moja droga, jest zmierzchnica trupia główka. Wiecznie głodna, bez przerwy je. To żarłok, który uwielbia miód, na nasze nieszczęście. Bo ja wiem, tyle, żeby się najeść. Ej, ty, puszczaj mnie! Czerwony płatek, skąd on się tu wziął? O, Momo, czy to ty? Momo? Momo, już zapomniałeś, jak byłeś gąsienicą? Ja nic nie wiem. Dopiero co wyszedłem z kokonu. Przypomnij sobie, bawiliśmy się razem. Siedziałam na tobie, a potem ścigaliśmy się z Maxem i Guciem. Możliwe. Już wtedy byłeś bardzo żarłoczny. Pamiętasz, co było twoim przysmakiem, Momo? Sok z drzewa. Nie, nic z tego nie pamiętam. Nigdzie się stąd nie ruszaj. Zaraz wracam. Maju, Maju, Momo już wyszedł. Jego jama jest pusta. Tak, wiem, jest tam. Wyjada nasz miód. Co? Nie wiem, jak go powstrzymać. Wcale mnie nie poznaje. Nie pamięta niczego, co było, zanim stał się ćmą. Spokojnie, chyba już wiem, jak wyciągnąć go z ula. Muszę lecieć na łąkę. Ty zostań i spróbuj odświeżyć mu pamięć. Nie bój się, nikt ci nie zrobi. Ale... Nie pozwól mu zjeść wszystkich zapasów miodu. No ruszaj, to twój przyjaciel. Na co jeszcze czekasz? Tylko raz się ze sobą bawiliśmy. Jeśli nie pamięta Mai, to mnie tym bardziej. Cześć, Momo. Ej, chyba nie zjesz wszystkiego, prawda? Oh.
Gociu, co ty wyprawiasz? No, miałem mu nie pozwolić zjeść wszystkich zapasów, więc postanowiłem uszczknąć co nieco. Przypominasz to sobie? Sok z drzewa. Ale co się stało? Maja? Mamo, nareszcie mnie poznałeś! Majemo! Mamaja! Słuchaj, mamo, musisz stąd iść. Nie możesz jeść naszego miodu. Chodź ze mną, dostaniesz tyle soku, ile zechcesz. Maju, dlaczego nie mogę wyjść? Bo jadłeś za dużo i urosłeś. Kto za dużo je, nie może przecisnąć się. Tak nic z tego nie będzie. A. Gili, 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 gili. Gili, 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 gili. A. Gili, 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 gili. Gili, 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 gili. Dziękuję, przyjaciele. Przyjaciel zawsze będzie przyjacielem. A głodomór zostanie głodoworem. Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa.